Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudhillalah wa man yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Amma ba'du. قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين أيها الحاضرون والمستمعون ساتجاه جماعة مجلس تعليم بلسان ساتجاه حاضرين حاضرات مستمعين مستمعات rahimana wa rahimakumullah ngereng patan kaula sareng panjenengan sateja sami-sami menjuga rasa syukur dak kehadirat epan Allah Subhanahu wa taala karena sampai saat mangken ben muga-muga saterusah badan kaula sareng panjenengan sateja tetap sami-sami kengi ngarahmatipun Allah Subhanahu wa taala turjukeun kengi syafaatipun Gusti Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ayyuhal hadirun wal mustami'un rahimana wa rahimakumullah. Dalam kesempatan saat mangken badan kaula ternyampiakia pansapunapan hikmah tentang Maulidun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam karena sanajan apun lebat dari bulan Rabiul Awal, sanajan apun lebat dari bulan Maulid, tapi
karena kecintaan fatan kaula sareng para panjenengan sadeja dak ka Gusti Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fatan kaula sareng para panjenengan sadeja muga-muga tetep bae paringi kenceng tetep bae paringi istiqomah torjukan tetep bae paringi ngarasaaki ka dalem ateh kaangkuy as-shalawat terus-terusan dak ka Gusti Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan cek saking ngata ada dia kiber dak kapatan kaula sareng para panjenengan saja tantona abe-abe peten kaula sareng para panjenengan saja sakotuna awajib bagi dak ka sholawat kak dinto khusus dak ka pribadi be-abe bangsa nah artinya peten kaula sareng para panjenengan saja oleh kaangkui awajib bagi abe kaangkui ros-terosan istiqomah as-sholawat tapi manabi nyuruh ada ke orang lain cek sampai nyuruh sebagai perkara si wajib. Karena kenapa? Karena takut ada tiaki kaberaan ka angkui ngalakoni. Bahkan dalam sholawat kak dintoh juga langkung-langkung dalam melaksanakan kegiatan menyambut atau menghormati kelahiran epon Gusti Kanjeng Nabi Muhammad kak dintoh juga sakotuna laksana akibatan kaula sareng para panjenengan saja. Setiap saat benih perak saben arih, benih perak saben minggu, benih perak saben bulan, benih perak saben tahun. Tapi manabi abek kak dintoki bisaah, manabi abek kak dintoki gelara. Kak dintoh sakotuna batan kaula sareng para panjenengan saja melaksanakan penghormatan terhadap kelahiran Gusti Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kak dintoh bisa dilaksanakan setiap saat, kullahinin. Walau anna amilna kullahinin bi Ahmad maulidan qad kana wajib. Cek saking boten kaula sareng para panjenengan saja setiap saat melakukan kegiatan penyambutan atas kelahiran Gusti Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tantona kaparlo dek kaba-abaan boten kaula sareng para panjenengan saja kaangkuing alaksana ki kak dinto khusus parenta aki dek ka abad tibi kak dinto sebagai perkara yang wajib. Kullahinin kak dinto benih perak kulla waktin. Bahkan salah setong pondok pesantren kak dinto bisa dikatakan santrena saben bekto beda saya ngalaksana aki maulid. Kita kaula kan oning polana langsung bila lastari adan maghrib, adan isya, adan duhur, adan asar tor sama cuma kak dinto wiridanna kak dinto dari adan sampai iqomah kak dinto wiridanna wirid engki minimal paling sakonekna julus sareng qiyam. Jadi kak dinto si kocak amilna kullahinin melaksanakan setiap saat engki minimal paling sakonekna kak dinto saben waktu. Engki tak kelar saben waktu engki saben nare. Tak kelar saben nare engki saben minggu saben malam Jumat. Tak gelar kak dinto engki saben bulan. Tak gelar kak dinto engki saben tahun. Dan kak dinto ampun cek saking ampun pilihan se cek sakonek nah manabi pas tahun sakalian ngalaksanaake. Ngalaksanaake kak dinto tak kudu ngalaksanaake tibi. Bisa iki along polong ka maulidan se laksanaake ke tetanggana. Bisa juga maulidan se laksanaake ning masjid. Karena kak dinto taka ampun inyamai pun apa, inyamai bersenjian, inyamai manakiban, inyamai pun apa terus sama cuma kak dinto intinya kak angkui menghormati kelahiran epon Gusti Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalaban cara mabanyak mau sholawat dekat beliau. Kalaban as-sholawat kak dinto. Kak dinto saya banget epakon sareng Rasulullah kak dinto. Batan kaula sareng para panjenengan saja epakon mabanyak mau sholawat ningi hari Jumat. Kak dinto hari Jumat kak dinto berlaku mulai malam Jumat lastare maghrib. Ki buru kak dinto dan kaula sareng para panjenengan saja saat mangkin kak dinto leres malam Jumat. Malam Jumat. Jadi mulai adzan maghrib ki buru ampun masuk Jumat karena kak dinto paretongan Hijriyah. Iki manabi paretongan Syamsiyah metonga cara pananggalan are iki buru deki malam saya bisa ngerleka Jumat. Tapi kak dinto secara perhitungan Hijriyah secara perhitungan tahun Islam samakin kak dinto ampun masuk ke
bitongan Jumat karena ikocak malam Jumat. Katipun apa perintah Rasulullah? Aksiru alayya minas sholati. Mabanya abak nakapfi tang umat ka angkuy maca solawat dak kasengko yaumal jumuati nengi hari Jumat. Kan Kak Dinto juga nengi malam Jumat ampun termasuk nengi Kak Dinto. Fa inna sholatakum ma'rudatun ilayya. Karena sangkuna solawat tebak nakapfi dak kasengko pakun depak, pakun tertuju dak kasengko depan Rasulullah. Dadi paten kaula sareng para panjenengan sateja. As-shalawat kak di ma'bisawas, as-shalawat rumah, as-shalawat langker, as-shalawat masjid, as-shalawat dalam perjalanan, kak dinto depak sateja dak ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Engki cara depakna, engki bermacam-macam. Bede se depak langsung dak ka Rasulullah, bede se depak kala bencara ia teraki sareng para malaikat. Boten kaula sareng para panjenengan sateja as-shalawat kak dinto. Bede malaikat secara khusus itu gas sareng ajunan Allah Subhanahu wa taala kaangku cara jangkolang nggak cara bahasa kasar kan kalau ulos alus kan tak ngerti bulan. Beda malaikat kan itu saya langsung nampani ka sholawat tebatan kau sareng para panjenengan saja. Ia teraki dak ke Rasulullah. Kak dinto ya Rasulullah. Sholawat epon Kiai Abdul Wahid Jarwan Daja. Pada Pak dak ke Rasulullah. Kak dinto ya Rasulullah. Sholawat epon Kiai Rai dari Tisa Tengitan ya Rasulullah. Terus ipada pak saja nadek ke Rasulullah. Bedese ipada pak melalui pelantara malaikat, bedese depak etarema langsung sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ben depak nakak dinto. Fita sareng cara paritongan akal fita. Mun paritongan cara paritongan akal, enci tak masuk akal karena kak dinto sadajana beda idelem kakobasaan evan Allah Subhanahu wa taala. Saben-saben Rasulullah narema as-sholawat tur salam maboten kaula sareng para panjenengan saja. Ma min abdin yusalli alayya sholatan. Tada dari sholawat tebatan kaula sareng para panjenengan saja. Seteba dak ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kajabana illa raddallahu alayya ruhi. Kajabana Allah Subhanahu wa taala mabelinya bana sengko. Nah, jadi boten kaula sareng para panjenengan saja. Akirim salam, akirim sholawat dak ka Rasulullah. Kak dinto Rasulullah epa odi keluh jara kasar boleh kak dinto. Rasulullah epa odi keluh sareng ajunan Allah Subhanahu wa taala khusus ka angkui narema tor abelis dak ka sholawat boten kaula sareng para panjenengan saja. Hatta arudda alayya sampai sengko ya. Malas atau benar mabeli dakah salam ma orang-orang saya akirim salam ban solawat dakah sengko. Jadi akirim solawat dakah Rasulullah. Cuma solawat ketika dia biasa. Akirim salam dakah Rasulullah. Atau benar akirim solawat ban salam sekaligus. As-salatu wassalamu alaika ya Rasulullah. Solawat ban salam. Cuma solawat malolo. Engki saya juga. Sallallahu ala Muhammad Sallallahu alaihi wasallam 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 Ya Habibi ya Muhammad Ya arusal khafiqaini Ya Habibi ya Muhammad Ya arusal khafiqaini Ya
sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Salawat dak ka Rasulullah. Langsung dapat dak ka Rasulullah. Bade si dapat langsung dak ka Rasulullah, bade si ka angkoe amul jaaki. Pada pak sareng malaikat. Salawat torsukan salam. Kak dinto pada pak. Dapakna langsung bade si dapat kalaben palantara pada pak sareng malaikat. Karena salawat kak dinto aropa aki jak saking aropa aki bebacan si mulja. Dari muljana enci teti baca kak di mabisawas tetep sae. Intara ka Tegal maca sholawat sae, intara ka Sabang maca sholawat sae. Intara beraktivitas, intara ategeung, intara ngajar tur sama cemah baca sholawat insyaallah sajan berkat dekah panpona panseh ekalaku boten kaula sareng para panjenengan sadaya. Ben sholawat cuken kak dinto salak setong gunana, salak setong fungsinya. Engke kak dinto bekal dadi cahaya, bekal dadi rak terak bagi wingi kapetengenna are kiamat. Karena sampurna boten kaula sareng para panjenengan sadaya pajaga dari alam kubur. Kak dinto akan melewati perjalanan yang sangat jauh, perjalanan yang sangat lama. Kak angku nuju ka mahsyar. Dari mahsyar kak dinto ki kakak dima pas sampai akan melewati sirat. Kak Dinto membutuhkan waktu yang sangat lama. Ben perjalanan Kak Dinto, perjalanan se peteng. Kala ben sebab as-sholawat. Kak Dinto bekal dadi sebab terakna jalanna boten kaula sareng para panjenengan sadaya nuju perjalanan nang alam akhirat. Jika dia se eda buaki sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam se riwayat dagi sareng sahabat Anas bin Malik, zayyinu majalisakum bis salati alayya. Denteni hiasi majlis-majlis sabana kapih kenengan-kenengan nabana kapih bis salati alayya kalaban sholawat dak kasengko. Fa inna salatakum alayya nurun yaumal qiyamah. Karena sampuna sholawat sabana kapih dak kasengko jariah nurun bekal dadi cahaya, bekal dadi senar, bekal dadi rak terak yaumal qiyamah pagi nengi are kiamat. Jadi Kak Dinto, nengi perjalanan Kak Dinto juga macam-macam. Perjalanan akhirat Kak Dinto macam-macam juga. Bada orang se, engki se angkep golongan se mulja kan gelu Kak Dinto. Karena ampun kenging rahmat ben amal la katarema. Perjalanan Kak Dinto, cek saking tiga dia iba numpak unta. Tiga dia se iba numpak unta. Se iba numpak unta Kak Dinto iki macam-macam juga. Bada se unta setong ika tibii. Bade si unta setong ika duai, bade si ika teloi kampai kalimai sampai unta setong ika sapuluh. Kak Dinto ki tergolong orang-orang si fajrah. Karena apa iki nengi akhirat perbandingan Kak Dinto. Tiga dia se epa numpak unta. Ingki tantona beda pajalenna unta se etumpak ika tibii. Beda ben se unta se ika lemai. Unta se ika lemai Kak Dinto juga beda pajalenna ben unta se ika sapuluh. Wah, kan tak kira mosok mun unta setong ika sapuluh Kak Dinto kan cak nak akal. Tapi mun akal itu aja ke akhirat iki tak bisa punten. Karena akhirat Kak Dinto sadayana luar akal. Kanikmatanna tak bisa pikir kalaban akal. Juga kapedianna tak bisa pikir kalaban akal juga. Akal Kak Dinto tak kening baka ada di dalam urusan akhirat. Mun pas laju minta asih masuk akal malolo iki keiman nilai keimanan saya akan dipertanggungjawabkan dak keajunan Allah Subhanahu wa taala. Mun nyara tong mari tong akal, manusia gak dinto cak nasi penelitian, manusia gak dinto keturunan namutak, cak nasi teori Darwin. Kak dinto melalui penelitian dan Kak dinto terbukti kebenarannya secara penelitian. Nyari bukti, bodoh. Perkembangan mulai dari mutak teti pun apa, teti homo sapiens, teti homo erectus, sampai teti pun apa ben sama jemah, sampai pada akhirnya teti manusia. Teti manusia gak dinto kan keturunanna mutak.
Cak dinto cak nasi akal. Menurut akal yang kita nikah. Karena pun apa? Bukti beda. Tapi betul kau sarang para pancenan saja. Sebagai orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala lebih dituntut untuk meyakini secara keimanan. Manabi dituntut meyakini secara keimanan. Engki betul kau sarang para pancenan saja. Kak dinto kudu yakin cek lakar katurunan epon Nabi Adam alaihi salatu wassalam. Jadi kema berak, kema seneng buatan kau sareng para pancenan saja. Yang ke katurunan Nabi ben katurunan mutak. Terus anak tak kira ndak. Janggolang ngajak gue orang sadar katibatan kau sareng para pancenan saja. Orang janggolang orang bek pikiran bek reng mereng. Setengah sadar. Pasti kau buat buduk na mutak juga. Tak kira ndak. Pun apa boleh pas? Orang dar sadar. Jadi ketika dinto. As-salawat kak dinto akan menjadi cahaya. Jadi ketika dinto. Bade si panu pak unta ika tibi ika lemai ika 10 itu sama cuma. Bade juga se pa jalan soko. Bade juga se cangkolang se pa jalan cedak ke kijak saking apa nih kau reng si cetak pada baba soko pada atas pa jalan cedak ke ben kak dinto tidak bisa menolak terhadap sandungan-sandungan sebada tatandunga ka boto engki cedak ke bentas mun lakar tatandung si biasana tatandungi soko kak dinto pas tatandungi cetak jadi kak dinto pas peteng boleh hian. Karena pun apa? Mun abek na tibi kak dinto tak maca sholawat. Sanajan etian kak dinto beda orang si maca sholawat. Bahkan dalam setong careta kitab kak dinto juga. Terak na orang si beda etian na kak dinto tidak akan menerangi terhadap orang si kasebut. Jadi cara paritongan na beda paritongan bang sebeng dalam hal kak dinto. Sanajan dalam paritongan tertentu beda juga sih sholawat orang kak dinto bekal tepe dek kapetong 10.000 orang bekal tepe dek ka orang sapa nikah sekian saja nah tergantung katipun apa aturan ipun Allah Subhanahu wa taala se bekal etanto akidah ka aba katipun apa ahoy bentukna muga-muga aturan ipun Allah Subhanahu wa taala se bekal tepe dek ka aba kadinto dadi aturan se mas seneng langkung-langkung nengi alam akhirat jadi ketika dinto. Jadi bekal dadi cahaya. Saterusé pun dalem boten kaula sareng para panjenengan sadaya mau sholawat ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kak dinto bade careta bade setong riwayat se nyaritaake cek saungkuna Rasulullah tamoye 4 malaikat bade 4 malaikat namoy dak ka Rasulullah nyabis dak ka Rasulullah malaikat teu kak dinto kampah malaikat Jibril malaikat Mikail malaikat Israfil terjukan malaikat Azrail saya kampa kak dinto sami-sami matur dak ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya Rasulullah man shalla alaika asyara marratin ya Rasul duh Gusti Kanjeng Nabi pasira-pasira orang dari umat ajunan saya mau sholawat dak ka ajunan ya Rasul sabenyana asyara marratin 10 kali tak usah kau sinyak banyak tak ampu kau sini kau 100 kali kau 1000 kali iki sajen banyak iki sajen saya dak ka kak dinto contoh aki Rasulullah pas nyontoh aki kak dinto yang sakadang asolawat sekalian asolawat 10 kali bahkan saya contoh aki kak dinto 100 kali iki tentu na sajen banyak sajen saya sajen banyak sajen nyaman dak ka apa debuna malaikat Jibril pasira-pasira orang si asolawat dak ka ajunan ya Rasul sabanyak na 10 kali ana akhidum biyadihi abdi nasi bekal nonton tanang orang si kasebut orang si maca sholawat kasebut wa amaruhu ala sirat ben bekal membimbing bekal nonton nalikana lebat nengi siratul mustaqim karena ampun sami-sami oning bila
Boten kaula sareng para panjenengan sadaya boten ngi sirat nang tete Kak Dinto. Tete Kak Dinto kenikna jika dia obuk sih pecah petok. Obuk bayi salembar ampun kene. Ben mun badhe baba tak les utang ngaleh. Pas Kak Dinto kenikna jika dia obuk ki isi bek petok. Kenapa kenikna? Mungkin bahkan tak bisa tangale Kak Dinto. Mun cak na pareto nga akal, cak na mareto nga kemampuan na manusia, engke tak kira mampu, tak kira bisa. Obuk setong pecah petok. Ibagini. Tapi bila ampun Allah sehingga sukane, engke pakun tade cengburungan pole. Makhluk sini kene jika dia tepung saarbes. Ya olak cok pun apa cak lik gilik terus sama macam. Kak disa tekaguna pada na tepung saarbes. Kak disa kena juga. Anggota badan kena. Anggota badan luar dalam kena. Soko beda, cetak beda. Cetak ke Kak Dinto juga kena mata, cila, colok. Dalam badan Kak Dinto kena perut pun sama cuma esena, ate juga terus sama cuma. Kena juga. Kak Dinto kakobasaan epon Allah Subhanahu wa taala saya tak bisa etenda manusia. Tak bisa etenda makhluk-makhluk selain. Tak boleh guna manusia. Makhluk-makhluk selain, makhluk jin, malaikat terus macam tak bisa. Tak ibaringi kubasa sareng ajunan epon Allah Subhanahu wa taala. Jadi janjina malaikat Jibril orang se maca sholawat 10 kali Kak Dinto bakal etonton nalikana lebet ngi sirat. Bila ampun malaikat si nonton, bila ampun malaikat si membimbing, engki cara paretongan akal, tadi cengburungan, pakun bisa entas kalaban sampurna. Karena orang selibat nengi Kak Dinto macam-macam. Beda si paculen na agersot, karena ampun tak bisa ajalan. Beda si paculen na ajalan tojuk, beda si paculen na arangka. Yang kadang burungan tang oleh satik dagan dutik dagan ampun dapat geger kan arang. Badai si pocur, palang juga nun bolan ada bahkan bak tengah pas geger. Badai juga para entasa geger. Badai si ajalan tunjuk, badai si ajalan biasa, ajalan soko, angkui soko dua mancing, saking jika dia orang si kol nyongkol bareng berua. Liak posisi ngir situ soko nak angkui ya tengkar. Badai boleh si, engki tiga dia orang si ajalan biasa. Badai boleh si, tiga dia orang nginding. Badai juga si, tiga dia orang yang berkah. Nah, seistimewa Kak Dinto katipun apa? Beda sih bisa lebat nengetete Kak Dinto kalbar il khotif. Tiga dia kedap si manjalat plus langsung bisa entas. Kak Dinto saja tergantung rahmat epon Allah Subhanahu wa taala. Terjugan syafaat epon Gusti Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Malaikat si kaping 2, malaikat Mikail. Kak Dinto juga ajan cidak ke Rasulullah. Ya Rasul. Pasira-pasira orang si mau sholawat 10 kali dek ajunan ya Rasul. Ana astihi min haudika. Abdina bakal nginumi dek ka orang si kasebut. Min haudika. Dari taman na ajunan. Karena apa? Taman na Rasulullah Kak Dinto. Aropa aki. Saking aropa aki kolam sih. Sangat istimewa. Bila orang nginum nengi Kak Dinto, syarbatan hani'atan la nadma'u ba'daha abada. Allahumma skina min haudi nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, panginumaki abdina ya Allah. Dak ka aing kolam mah Gusti Kanjeng Nabi Muhammad Kak Dinto, syarbatan hani'atan. Sanajan cuma sacelgukeun sanginuman. Kak Dinto bisa haniatan, bisa maseneng, bisa matentram, bisa macember dak Ka'bah. La nadma'u ba'daha abada. Bentak bekal pelkak boleh saterusah. Sanginuman sanajan cuma sacelgukeun saterusah Kak Dinto tak bekal pelkak boleh. Ketika Kak Dinto. Kak Dinto cek saking bekal itu lengi sareng malaikat Mikail ka angku nginom nengi talagana Gusti Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tiga Dinto. Malaikat si kaping 3, malaikat Israfil. Malaikat si tukang serobak angin Kak Dinto.
Sakini-kini na angin sebadan ngitunya. Saraja-raja na angin sebadan ngitunya. Kak dinto arupa aki angin na malaikat Israfil. Sanajan se ekuna aki melalui alat dari kipas kak dinto misalnya. Atau benar dari kepai ba ketika dinto. Kak dinto satu jana angin na dari malaikat Israfil. Sakini-kini na. Saraja-raja na juga dari malaikat Israfil. Angin seko sekelar marufu juga juan raja. Angin seko sekelar marufu bangunan-bangunan bertingkat tinggi. Robu ikut angin. Kak dinto juga sajajana angin nah malaikat Israfil. Ben kak dinto. Saropong panyerobenna. Jika dia lobeng ngajerum. Saking apa-apa. Cek kuna angin nalibat nengi saropong pa lobengan ngajerum. Mak pas bisa marufu juga juan raja. Mak pas bisa marufu bangunan-bangunan bertingkat tanto nang gue cor-cor. Angin nah padahal lebat sarupung kini lubang jarum. Tapi mak bisa engki karena senope paserakan. Senope malaikat Israfil. Men senope boten kaula sareng para panjenengan saja. Teka aku saya ampun semak cara panika dan kaula kaya ya adaan panika bade gedeng. Esroba kabio kieu kekelaran angin na boten kaula. Resana setong bayi tak kira aguli. Engki bade ukuran abang sepa. Bareng mun kelara, panika tulubang segene nek kamun kelara peleka. Nah, panika aku ndak ngereset. Tak pos ini aku berkejauhan nah. Etaneng mun masalah kemampuan angin. Mun pas orang kak dinto tak etaneng, pikir sana akan membawa kerusakan. Pola apa? Akan dijadikan senjata. Udah pegel kata tangkena Roma jeung lawan. Esrop. Kalau tor genteng itu. Jadi bekal ketika dinto mun pas kenapa? Mun pas epa kobasa manusia kalaban angin gak dinto. Jadi etaneng. Jadi ketika dinto. Jarmet kata tangkena. Polana andik masalah panika. Pas oning-oning aja jemur beko. Pas esrop ya na ampon atabuyan. Pas adana bekona misalnya. Kak dinto mun pas tak etaneng. Manusia etaneng sesuai ukuranna. Katipun apa debuna malaikat Israfil sematur dak ka Rasulullah, ya Rasulullah, manabi pada orang dari umat ajunan saya mau sholawat 10 kali. Ana asjudu lillahi abdina bakal asujud dak ka ajunan Allah Subhanahu wa taala. Ma arfa'u ra'si ben abdina tak bakal ngangkat cetak ke abdina ya Rasul. Jaipun si malaikat Israfil hatta yaghfirallahu lahu sehingga Allah Subhanahu wa taala nyapora dek kadosana orang sing maca selawat 10 kali kasebut. Ketika dinto nyunaki sapora sareng para malaikat. Nah, jadi ketika dinto malaikat si kaping 4 si asmana malaikat Azrail. Yang mungkin lebih dikenal kalaban sebutan malaikat maut. Malaikat maut kak dinto juga ajan cidak ka Rasulullah. Ya Rasulullah. Mana pada umat ajunan si mau selawat 10 kali dek ka ajunan ya Rasul. Ana akbiduruhahu nalikana abdina bakal nyabut nyabana orang saka sebut bila ampun dapat dek kabektona tinggal abdina bakal nyabut kama qabattu arwahal anbiya'i alaihi wassalatu wassalam panyabut da abdina ya Rasul ite ruah papada ben carana nyabut dek ka para nabi ben para rasul engki sanajan lakar sake nyabe kak dinto bila cabut aduh ampun sakitna luar biasa. Bahkan sakitna cabutnya kak dinto asakean ben penyebab se beda. Beten kaula sareng para pancenan sateja cik puruan kak dinto 2 hari 3 hari sita pongkor mereng kabar salak setong musibah se terjadi. Nengi pondok pesantren Al Khazini sampai pansaponapan orang ngatingkel santri tingkel. Sampai pansaponapan juga bodo si potong, bodo si luka parah. Kenapa? Teluari si tapongkor Kak Dinto. Jadi Kak Dinto sadajana cek saking memang lakar arafaki takdir dari ajunan epon Allah Subhanahu wa taala. Ben Kak Dinto kan penyebab ke geri beton. Atingkel. Kak Dinto cuma penyebab Kak Dinto mau tanawi atun.
banyak macam mah. Tapi wal mautu wahid. Tapi si anya mapate kak dinto pakun setong. Jangkolang-jangkolang ikekeri apa misalnya ikekeri buku. Ikekeri buku dapat mate. Iki bendi buku salembar. Buku satruk misalnya ngoning-ngoning temu repuh. Ikekeri buku mun polana. Saking mun buku na gose satruk. Jadi sebab mate. Cak nasi akal du sakit nata ya saya cabut cecek truk. Du sakit nata ya saya cabut lempet. Tapi sakit na sebab kak dinto tak pada ben sakit na cabut nyaba. Cabut nyaba kak dinto beda dua riwayat yang berbeda mengenai kak dinto. Riwayat saya pertama saya paling kuat. Jelas sakit cak sambuna sakit na cabut nyaba kak dinto. Jika dia badan setong panikah cucuwe pedeng 300 biji. Pedeng 300 biji ian wasi kabuk pas cuat iba cuat taki 300 biji. Beda boleh riwayat saya nyari taki pada nah saya ibu pedeng saya cucu aki dek kabuk. Iki pada sakit intinya pun. Jadi ketika dinto. Jadi disa sebab-sebab iki cuma perak karya teti sebab saja jana lakar wal mautu wahid ben si anya mapate kak dinto tetap setong. Tiga dinto. Ben dalam hal kak dinto khusus dek ka orang se mau sholawat 10 kali cak pun malaikat maut kak dinto. Nalikana cabut. Nalikana nyabut nyabana orang se maca sholawat kak dinto bakal nyabut tiga dia nyabut nyabana para nabi dan para rasul alaihi wassalatu wassalam. Tiga dinto. Iki mun bolana tak sakit nah pakun sakit saking insyaallah epa rasa lebih ringan. Pon apa boleh pas nguring nalikana bekal mate kak dinto bekal depak deka ajal kak dinto panangale sareng ajunan Allah Subhanahu wa taala deka tempat-tempat si bekal tempat ini akhirat. Mun lakar abekna kak dinto takdir dia masuk surga engki panangale surga. Panangale surga ya deuna kala bencara si padang. Sehingga tak heran banyak buatan kau sareng para pancenan saja sekut nangale orang atinggal kak dinto atinggal dalam kabadaan ngisem. Tinggal dalam keadaan jember. Kenapa tak sakit saya cabut nyabuk? Wah iki sakit. Saking, beda sakingnya. Nangale ka jemberan, panangale swarga, sebekal tempati. Nangale kabungaan, sebekal tempati ning swarga kak dinto. Pas, engki, jak sakingnya. Rasa sakitna kak dinto, benih tak sakit, engki bakun sakit. Saking, tak ikan reken jak sakingnya. Arajaan rasa bungana. Siapa dia dalam ate, nalika nangale kenengan si aropa swarga si bakal kenengan. Jadi karena tak heran bisa bakun ngisem. Benih tak sakit, bakun sakit. Engki pada bayi pada tongana ben misalnya pada ring tua pas anaknya munduk kejauhanna. Ampun 6 bulan, ampun 1 tahun misalnya tak mulai. Pas ngiding kabar si anaknya datang. Bada datang nengi tanianna de pak ring tua anak ngaleh. Nyanter menyambut datangnya anaknya. Sanajan janggolang-janggolang ngasoko na kak dinto tatandung sampai loka. Benih tak sakit si tatandung. Saking bakun nyanter ke anak. Dari senengah nangale anak puru datang. Cek kerong dari santak narasa kerong. 1 tahun tak tapang kiban anak. Pas ibaring kita temu. Sanajan soko tatandung. Jadi sakit na loka na soko si tatandung kak dinto. Tak eka rasa. Benih tak sakit. Saking tak eka rasa. Polana beda kabungaan si lebih raja. Kak dinto contohnya aja sakingnya. Cabut nyaba benih tak sakit. Saking nangale kacemberan panangale swargana Allah Subhanahu wa taala sebakal tempat lagi kak dinto jauh lebih raja tembang sakit nah cabut nyaba. Tiga dinto. Dalam setong dabu boleh kak dinto pada dadabun salah satu asya'ah la tazinu indallahi janaha ba'udatin. Beda telok macam perkara, beda telok macam ibadah. Ibadah kak dinto. Benih lalakon saya biasa. Benih kun lalakon saya kenge. Tapi kak dinto ibadah. Beda telok macam ibadah. Si ibadah kak dinto. La tazinu indallahi. Tada nilai ya junana Allah Subhanahu wa taala. Tada apa namanya mana? Tada argana.
ya junana Allah Subhanahu wa taala kajafana janaha ba'udatin kajafana arkena nilai ya cuma even dingakiban kali bengarengi kan aduh ampun jaran apa beratna kali bengarengi kan rengik na bae tegak aku sisa plastik pakun demang bede rengik sakarong bae eteng-tenga salajer sana pakun kelar kak dinto bade ibadah se nilai ya ki guna mun even dinga padena kali bengarengi kenapa ibadah paneka si pertama as-sholatu bila khudu'in wa khusyu'in as-sholat iki sholat pun apa-apa sholat 5 waktu sholat rawatib sholat nawafil sholat sunat-sunat selain kak dinto bisa tada nilai ya junana Allah Subhanahu wa taala mana bi elakoni bila khudu'in tak kalaban rasa khudu tak kalaban rasa merendahkan diri ya junana Allah Subhanahu wa taala aba as-sholat dek ka junana Allah Subhanahu wa taala saking tak apang rasa je aba kak dinto butuh dek ka sholat Pas sholat, apa ngerasa abok nasi paling panika. Pola napa macana paling bagus, pas apa ngerasa si paling tepat. Tak nanto kak dinto. Sana jen cara paretongan tajwid, sana jen cara paretongan nahwuna kak dinto paling tepat. Belum tentu hal kak dinto si teti paratuna dekah ajunan epon Allah Subhanahu wa taala. Kenapa boleh pas bila khudu'in tak kalaban rasa merendahkan diri. As-sholat ki ke masuk ke. Ya Allah, abtina kak dinto as-sholat ya Allah. Ini dalam hati. Allahu Akbar makusuk. Sambil maca bacaan salat pas yatena akar retak. Ya Allah, abdina kak dinto ampun. Ipa fokus bacaan salat ya Allah. Resana mi tak kira beda orang sisa kampung kak dinto sipa salat fokus pada abdina. Aduh, ampun. Jadi kak dinto sana jen ku silakan fokus sekali ibadahnya. Kak dinto tadak nilai ya junan Allah. Kajafana even tinggal kiban kali bengarengnya. Jadi kan man eman soleso apa jeng tahajud, soleso apa jeng hajat, soleso ngalakoni sholat duha terus sama cuma. Tapi abek kak dinto tak andik pangarep, tak andik parnyoonan dek kajunan Allah. Minimal minta apan pun apan dek kajunan Allah, minta supaya Allah kak dinto ridho dek kak. Mun misalnya ampun apa ngerasana hartana ampun cukup, tinggal tak pun apa, tak minta boleh. Tapi minta selain. Minta supaya Allah ridha, minta supaya amal ibadah kak dinto ikatarema dek kajunan Allah. Atau benar pas sampai teng matetang idel matena. Kak dinto abtina kan ampun apa jeung ipa fokus ya Allah. Sengat ya Allah, tarima aku. Sengat ngancam dek Allah. Kak dinto bila khudu'in tantena tidak merendahkan diri ya junan Allah Subhanahu wa taala. Jadi perintah salat kak dinto yang menurut madhab kita, madhab syafi'i, buatan kau sarang para pancenan saja, nalekana as-sholat kak dinto disunnahkan untuk melihat kah pasojudan. Ulati pasojudan. Yang bila ngulati pasojudan, ini kan artinya nunduk. Bani pas karfali ngarang kak emak nggak besaki atas. Bada cek abuang ya besaki sampai sholat. Bismillahirrahmanirrahim. Aduh, bila pas cit pasanan bila keker cek. Jadi kak dinto, acora orang apa ngerasa nilai dari sholat kak dinto pun apa? Padahal sholat kak dinto ad-doa, sholat kak dinto parnyoonan. As-sholatu lugatan ad-doa. Ini dalam kitab-kitab fikih jelas lagi cak sangguna sholat panika parnyoonan dekah ajunan epon Allah Subhanahu wa taala. Kak dinto si pertama. Sikap yang dua, wadzikru bil ghaflati. Ban perkara saya tadi nilai ya kacapana guna pada nakali bangarang sikap yang dua kak dinto atikir tapi kalau ben lalai atikir dak kajunan Allah atikir pun apa abisawas maca istighfar maca tasbih tapi bil ghaflati kalau ben lalai tak andik maksud dari pun apa dari tikir kak dinto penampun pokok atikir norok kaprana berjejak sagengnya. Pun apa-apa lepas elagoni karena orang tak elagoni karena Allah Subhanahu wa taala. Kak dinto termasuk lalai dalam zikirnya. Jadi kak dinto juga sobu nilai ya junana Allah Subhanahu wa taala. Karena Allah Subhanahu wa taala kak dinto li anna Allah Subhanahu wa taala la yastajibu tak bakal narema doa qalbin ghafil.
dak kadu ana ate selalai ate seenteng. Kak dinto saya kaping dua nah. Saya kaping teluk nah dari perkara saya tadak nilai ya kak dinto. Wassalatu ala nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Ben mau sholawat dak ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kak dinto min ghairi hurmatin wa niyatin tak kalaban rasa hormat. Asolawat boten kaula sareng para panjenengan saja engci tantona ka angkuy ngormat ka angkuy ngaku-ngaki dak ka Gusti Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pas niat lain asolawat polana iki terus sampai bisa ajak kencak terus macam asolawat saking polana terus mata wa suarana si bagus mulai kauding mulai kaiding orang sabanyak nah. Jadi kan pas pun sapane gak terus macam. Nah, jadi gak dinto intinya asolawat sih tidak mengandung penghormatan terhadap Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kak dinto juga nilainya pendinganna guna pada nakale bengarengi. Naudzubillah tsumma naudzubillah. Muka-muka abatan kaula sareng para panjenengan saja. Dalam ngalakoni ibadah muka-muka bisa kalaban sisa ungku-ungkuna ngarep karidaan Allah, ngarep rahmat dari Allah Subhanahu wa taala, ngarep syafaat dari Gusti Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Langkung-langkung juga ngarep kasampurnaan naudi, ngarep kacukupan naudi, sehingga naudi si bade dengan itunya kak dinto bisa agunah bisa bermanfaat dekat orang banyak. Baik kak dinto manfaat neng itunya, langkung-langkung juga manfaat terhadap keakhiratan. Nah buatan kau sarang para panjenengan saja mungkin cukup sakonik bisa pamator malar muga si sakonik kak dinto bisa tetia manfaat siraja muga buatan kau tursukan para panjenengan saja kurang lebih nanya maaf hadanallahu wa iyyakum ajma'in wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.